Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Ҫӗнӗ мелпе Шупашкар районӗнчи Чурачикское хуҫалӑхра тыр-пула ҫӗре кӑпкалатмасӑрах акаҫҫӗ. Паттӑрсене асӑнса мирлӗ вӑхӑтра ҫар тивӗҫне пурнӑҫласа пуҫ хунисен ячӗсене асӑну кӗнекине кӗртрӗҫ. Вӗсен паттӑрлӑхӗ манӑҫмӗ. Республикӑри организаци-учрежденире пӗлӳ ҫурчӗсенче вӑрҫӑ ветеранӗсене чыслаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ чи пысӑк уяв ветерансемшӗн те, вӑрҫӑ вут-ҫулӑмне курманнисемшӗн те. Пирӗн тӗп тивӗҫ – паттӑрсен паттӑрлӑхне асра тытасси, вӗсене чысласси тата мирлӗ пурнӑҫа упраса хӑварасси. Шупашкар районӗнчи Вӑрманкас ялӗнчи Вега кану базинче Михаил Игнатьев паян вӑрҫӑ ветеранӗсемпе тӗл пулчӗ, кил-ҫурт туянма свидетельствӑсем пачӗ. Если останусь живым на войне, Встречусь с тобой я в родной стороне. Только пока я воюю, Ты не забудь обо мне. Ҫак юрӑсем ветерансене ҫамрӑклӑха тавӑраҫҫӗ. Яш ӗмӗрӗ вӗсен вӑрҫӑ вӑхӑтне лекнӗ. Савӑнӑҫ кулӑран хуйхӑ ытларах пулнӑ. Килте ачасем пур та ҫавӑн пек вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи пурте никама та ан курччӑрах ман пирӗн нушана. Ҫамрӑк вунулттӑра Корки касан ҫум ҫине ӗҫлеме ячӗҫ. Унта 12 ҫул ӗҫленӗ. Ӗмрипе ӗҫлесе пурӑннӑ. Ултӑ ача ҫуратса ӳстертӗм. Вот ҫавӑн пек пурӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ҫӗнтерӳ кунне ҫывхартма пулӑшнӑ ватӑсене тав турӗ. Черетре тӑракан ветерансене пурӑнмалли кил-ҫуртпа тивӗҫтересси чи пӗрремӗш ыйту пулнине палӑртрӗ. Республикӑра ултӑ пине яхӑн ветеран пӗр миллион тенкӗлӗх свидетельство илнӗ. Кӑҫал тепӗр икҫӗрӗшӗ черетре. Вӗсенчен пилӗкӗшне ку мероприятире сертификат пачӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунӗччен ветерансен 95 проценчӗ пурӑнмалли ҫурта лайӑхлатмалли свидетельство илӗ. Питӗ лайӑх пурӑнатӑп. Патшалӑхӗ пулӑшать, укҫа парать. Укҫа парсан тата пире мӗн кирлӗ? Ну, лайӑх пурӑнап. Пӗччен пурӑнап пулсассӑн та ӗнтӗ, ата ҫӑкӑр ҫыма та пур, канфетне ҫыма та пур, пурне те пур. Спасибо, мухтав Турра ҫак патшалӑх ҫак саккуна кӑларса панишӗн. Ӗҫ кирек епле вӑхӑтра та ҫынна хавхалантарать. Кану базин тӗп лапамӗ умӗнче республика Пуҫлӑхӗпе ветерансем кар тӑрса хыр хунавӗсем лартрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Ҫынна астунӑ чухне вӑл чӗрӗ, мирлӗ вӑхӑтра ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ май пуҫ хунӑ салтаксен ячӗсене малашне астӑвӑм кӗнеки упрӗ. Паян наци библиотекинче ун хаклавӗ иртрӗ. Александр Осипов Афганистан вӑрҫине хутшӑннӑ. Унӑн ашшӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ пулнӑ. Ывӑлӗ вара Ҫурҫӗр Кавказри хирӗҫтӑрӑва лӑплантаракансен йышне кӗнӗ. Мӑнуксем вӑрҫӑ мӗнне ан курччӑр, тет саппасри полковник. Ун пек пултӑр тесен вара иртнине, салтаксен паттӑрлӑхне, пуҫ хунисен ячӗсене асра тытмалла. Ҫак тӗллевпе астӑвӑм кӗнекине кӑларма шутланӑ та. Ҫар комиссариачӗн, кинодокументаци архивӗн тата наци библиотекин пӗрлехи проекчӗ ку. Анчах материалсем пуҫтарма республикӑра пурӑнакансем те хутшӑннӑ. Вӗсем хӑйсен паллаканӗсен, тӑванӗсен биографийӗсемпе сӑнӳкерчӗкӗсене килсе панӑ. Кӗнекене виҫӗ ҫулта пуҫтарса ҫитернӗ. Кунта Раҫҫейри тата ун тулашӗнчи вӑрҫӑсемпе хирӗҫтӑрусене хутшӑнса тата унта аманса вилнисен ячӗсене кӗртнӗ. Унсӑр пуҫне мирлӗ вӑхӑтра ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ чухне пуҫне хунӑ салтаксемпе офицерсен ячӗсене пуҫласа пичет кӑларӑмӗнче ҫырса хӑварнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчен таврӑнайманнисене вара маларах Астӑвӑм, Память ятлӑ кӗнекене кӗртнӗ пулнӑ. Тӗрлӗ сӑлтава пула унта кӗртмен ветерансен ячӗсене ҫӗнӗ кӗнекене уйрӑм списокпа ҫырнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Родион Архипов, Расиль Мухаметов. Шупашкарти Ҫӗнтерӳ асӑну комплексӗнче те паян паттӑрла пуҫ хунисене асӑнчӗҫ. Мухтав монуменчӗ умне Шупашкарти шкул ачисем чечек ҫыххисем хучӗҫ. Мероприятие хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов та хутшӑнчӗ. Кашнин аллинче чечек ҫыххи. Хурлӑхлӑ кӗвӗпе колонна Мухтав монуменчӗ патне ҫул тытать. 75 ҫул каялла нимӗҫ ҫарӗсем пирӗн ҫӗршыва тапӑнса кӗнӗ. Хаяр вӑрҫа ытти халӑх ывӑл-хӗрӗпе пӗрле чӑвашсем те хутшӑннӑ. Шел, вӗсенчен нумайӑшӗ каялла таврӑнайман. Ирӗклӗхшӗн кӗрешсе пуҫ хунӑ мӑн кукашшӗ-аслашшӗне асӑнма паян Мухтав монуменчӗ умне ҫӗр-ҫӗр шкул ачи пуҫтарӑнчӗ. Тӑван ҫӗршыв ирӗклӗхӗшӗн пынӑ хаяр ҫапӑҫусенче пин-пин совет салтакӗ хыпарсӑр ҫухалнӑ. Пӗтӗм Раҫҫейри Астӑвӑм вахти акцие хутшӑнакансем вӑрҫӑ кӗрленӗ вырӑнсенче шырав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Шырав отрячӗсем 70 ҫул выртнӑ противогазсем, винтовкӑсем, ытти хӗҫ-пӑшал тата хыпарсӑр ҫухалнӑ салтаксен шӑмми-шаккине те тупаҫҫӗ. Ҫапла майпа пирӗн ентеше Борис Прохорова та тупнӑ. Салтак шӑмми-шаккине пӗлтӗр Ржев хулинчи совет салтакӗсен мемориалӗнче тирпейлесе пытарнӑ. Унӑн мӑнукне Елена Прохоровӑна хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов кукашшӗпе пӗрле пулнӑ медальона парса чысларӗ. 1941 ҫулта кукаҫине вӑрҫа илсе кайнӑ. Унта вӑл кайран этот, куками, кукамай вӑрҫӑра вилнӗ тесе хут илнӗ. Нумай кӗтрӗ, что таврӑнать киле тесе. Кӗтсе илеймерӗ. Пирӗн савӑнӑҫ, что халь вӑл вӑрҫӑра ҫухалнӑ тесе мар, ӑна тупнӑ вӑл, как будто этот халь пирӗнпе пӗрле вӑл. Паттӑрсен ячӗ вилӗмсӗр. Вӗсене асра тытасси пирӗн тивӗҫ терӗҫ шкул ачисем. Аслӑ Ҫӗнтерӗве ҫывхартассишӗн хӑйсен пурнӑҫне шеллеменнисене асӑнса митинга пухӑннисем пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Куприна, Игорь Зверев. Шупашкар хулинчи шырав отрячӗ Тверь тӑрӑхӗнчен таврӑнчӗ. Икӗ эрне ачасем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫапӑҫу вырӑнӗсене тӗпченӗ. Кун пек ҫул ҫӳревсенче Шупашкарти 29-мӗш шкулта вӗренекенсем пӗрре мар пулнӑ. Кӑҫал ку сӑваплӑ ӗҫе 11 ача хутшӑннӑ. Вӗсенчен кашниех шкулти «Гвардеец» ҫарпа патриот клубне ҫӳрет. Шырав ӗҫӗ вӑл хире тухса кайса, вӑрман тухса кайса кӗреҫепе чавни кӑна мар. Пирӗн та пӗлмелле нумай, теори нумай пӗлмелле, истори пӗлмелле нумай. Мӗнле мӗнле ӗҫлеҫ вӗсем поисковиксем, шыравҫӑсем, архив докуменчӗсем нумай ӗҫлерӗмӗр эпир. Ҫак вӑхӑтрах эпир 135-мӗш дивизи салтакӗсене шырарӑмӑр. Ҫак вӑхӑтра эпир 600 салтак ытла, 600 салтак ытла хушамачӗсене тупрӑмӑр. Районсемпе ӗҫлерӗмӗр. Алсенче кӗреҫесем, тимӗр шыракан хатӗрсем. Ҫакӑн пек ҫамрӑк гвардеецсем ик эрне Тверь тӑрӑхӗнче тӑрӑшнӑ. Шӑпах кунта 70 ытла ҫул каялла хӗрӳ ҫапӑҫусем пынӑ. Феликс Белицкий ҫул ҫӳреве пӗрремӗш хут тухнӑ. Шырав ӗҫӗсем ҫӑмӑл килмерӗҫ тет ҫамрӑк. Тверь тӑрӑхӗнчи вӑрмансем лачакаллӑ, хӑш чухне чӗркуҫҫи таран пылчӑкра ӗҫлеме тивнӗ. Пӗрремӗш кунхинех юлташӗсемпе пӗрле вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче автомат тупнӑ вӑл. Ҫавӑн пекех шкул ачисем тутӑхнӑ савӑт-сапа, каскӑсемпе вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи хатӗрсем илсе килнӗ. Халӗ вӗсем пӗтӗмпех шкулти музейра вырӑн тупӗҫ. Астӑвӑм вахтинче тунӑ ӗҫ пӗлтерӗшӗ калама ҫук пысӑк. Вун-вун ҫул иртсен те вӑрҫӑра вилнисен тӑванӗсене, паттӑрсене ӑҫта пытарнине пӗлме май парать. Ку вара чи пӗлтерӗшли теҫҫӗ пӗр шухӑшлӑ пулса ҫамрӑк шыравҫӑсем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн ветерансемпе ӗҫ коллективӗсем шкул ачисем тӗл пулаҫҫӗ. 36-мӗш шкулта та кун пек тӗл пулу иртрӗ. Ачасем ӗҫ ветеранӗсене концерт кӑтартрӗҫ. Кун пек тӗлпулусем 36-мӗш шкулта час-часах иртеҫҫӗ. Вӗсем вӑхӑтӗнче ветерансемпе ачасем хире-хирӗҫ ларса чуна уҫса калаҫма пултараҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн шкул ачисем аслӑ ӑрури ҫынсене уяв концерчӗ лартса пачӗҫ. Хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм хумӗ ветерансене те хӑвӑртах ҫавӑрса илчӗ. Над рекой вспыхнет зорюшка, Высоко встанет солнышко, Упадет в землю зернышко в нужный срок. Маргарита Репина 88 ҫула пуснӑ тесе калаймӑн. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче вӑл шкул ачи пулнӑ. Ҫӗнтерӳ кунне кӗтсе илессишӗн аслисемпе танах ырми-канми тӑрӑшнӑ. Совет салтакӗсем тӑшмана тӗп тунине нихӑҫан та манмӑп тет вӑл. Ун чухне Маргарита Репина саккӑрмӗш класра вӗреннӗ. Школа эпир пытӑмӑр та, ҫинче пытӑмӑр, анчах директор школы Николай Григорьевич тохӑр те, ачасам, вӑрҫӑ, вӑрҫӑ, чарнӑ, тесе кӑшкӑрса ячӗҫ пурте. Эпир сиксе тохрӑмӑр, сикетпӗр, макӑратпӑр, пӗр-пӗрне ыталатпӑр, хума ниҫта, ниҫта кайса кӗместпӗр. Пурте куҫҫуль макӑратпӑр. Вӑрҫӑ пӗтни вӑл мӗнле ҫам, мӗнле питӗ савӑнӑҫлӑ пулнӑ, тӗлӗнмелле савӑнӑҫлӑ пулнӑ. Ветерансене тав туса чылай ӑшӑ сӑмах янрарӗ. Шӑпах вӗсен чӑтӑмлӑхӗ, паттӑрлӑхӗпе ҫирӗп кӑмӑлӗ пире тӑнӑҫ пурнӑҫ парнеленӗ те. Вӗсен ырӑ тӗслӗхӗ ҫитӗнекен ӑрӑва йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме, Тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Уй-хир хыпарӗсем патне куҫар. Шупашкар районӗнче паян кӗрхи культурӑсене тата нумай ҫул ӳсекен курӑксене сӳрелеҫҫӗ тата апатлантараҫҫӗ. Ҫуррине удобрени сапнӑ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне тыр-пул акаҫҫӗ. 11 000 ытла гектар йышӑнмалла вӑл кӑҫал. Хальлӗхе 16 процентне ҫеҫ акнӑ. Ку республикӑри вӑтам кӑтартуран сахалрах. Чурачикское хуҫалӑхра акӑ мӗнпур ӗҫе пӗр эрнере вӗҫлесшӗн. Ҫурхисене ҫӗнӗ мелпе акаҫҫӗ кунта. Пӗлтӗр куккурус пулнӑ лаптӑкра урпа пулӗ. Ҫӗнӗ технологипе ҫӗре малтан сухаламалла та сӳрелемелле те мар. Ҫакӑ самай топливо перекетлеме май парать. Пӗр гектар пуҫне 6 литр тӑкакланать. Ку ҫеҫ те мар, куккурус хунавӗсен юлашки ҫӗрте ӑшӑ тата нӳр тытать. Эппин вӑрлӑхсем кӗске хушӑра тата пӗр тикӗс шӑтса тухӗҫ. Паян хирте икӗ трактор ӗҫлет, вӗсенчен кашни кунне 100 гектар акать. Иван Архипов ветеран ҫак хирсене час-часах уҫӑлма тухать. Паянхи мӑнаҫлӑ техника ҫине пӑхса савӑнатӑп, тет вӑл. Трактористсем талӑкӗпе улшӑнса тӑваттӑн ӗҫлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне виҫӗ ҫын вӑрлӑх удобрени турттарса тӑрать. Унччен ҫак ӗҫе 40 ҫын пурнӑҫланӑ. Чурачикское хуҫалӑх пурӗ 2000 ытла гектар ҫӗр сухаласа акать. Евгений Шалеев ертӳҫӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсем усӑ курман ҫӗрсене тепӗр 800 гектар илме хатӗр. Паян ҫыхӑнусӑр пурӑнма май ҫук, пурин те кӗсьере телефон. Компьютерпа ватти те, вӗтти те усӑ курать. Интернет уҫлӑхӗнче ларакансем нумайлансах пыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах радио, телевидени кӑларӑмӗсене килӗштерекенсем те сахал мар. Ҫӗнӗ ҫыхӑну мелӗсене тата информаци технологийӗсен аталанӑвне паян ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнса сӳтсе яврӗҫ. Информаци технологийӗсем пирӗн республикӑра пысӑк хӑвӑртлӑхпа аталаннине палӑртрӗҫ ҫавра сӗтелре. Ҫӗнӗ интернет-провайдерсем килеҫҫӗ, пахалӑх та, интернет хӑвӑртлӑхӗ те ӳсет. Ҫыхӑну хакӗ йӳнелет. Ҫапах та хальлӗхе ҫитменлӗхсемпе чӑрмавсем те пур. Вӗсене ҫавра сӗтелре сӳтсе яврӗҫ те. Нумай субъектсенче ҫак отрасльте ӗҫлекенсене тӗрлӗрен налоговый льготсем панисем те пураҫҫӗ. Пирӗн пока вӑл ҫук-ха ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та паян калаҫнӑ чухне эпир тен тупатпӑр хӑш енпе мӗнле пулӑшу кирлӗ ҫак предприятисене. Ку пӗрремӗшӗ. Иккӗмӗшӗ. Отрасль малалла аталантӑр тесессӗн кирлӗ ӗҫ ҫыннисем, ҫамрӑксем, специалистсем. Вӑт ҫак енпе те паян отрасль питӗ хӑвӑрт аталанса пырать, а ҫыннисем, специалистсем тата вӗренӳ заведенийӗсем ҫак темпа малалла ӗлкӗрсе пыраймаҫҫӗ. Ҫыхӑну анлӑ сарӑлни хыпарсене чылай хӑвӑртрах пӗлме май парать. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенчен вара ҫак тивӗҫе радио пурнӑҫлать. Ӑна килте те ҫӑмӑл автомашинӑра та итлеҫҫӗ. Радиора ӗҫлекенсем кашни кун халӑха чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем ҫинчен чи малтан пӗлтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Паян радио кунӗ умӗн массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлесе пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнисене Хисеп хучӗсемпе Тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗнче тӑрӑшакан Елена Короткова менеджер та пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе ыранччен сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.